Kas pakasaritaan iti libro ni Isaias nga adu iti aramidan idi ket nagtalag iti Dios nagdaydayaw kenkuana tadigitoy kas naisao iti Isaias 9 iti 6 nga mayanak to iti manangisalakan isu dayta ni Apong Jesucristo kas kinunana ta mayanak iti maysa nga ubing kadatayo maysa nga anak a lalaki maited kadatayo ket iti panangituray na parabaw to iti abagan na ket iti nagan na magaladan to iti nakaskas daaw mamagbaga man nakabalin a Dios agnanayon nga ama prinsipe iti kapya isu di kita kakabsat kas adda atanda iti kasuratan ta naipadto iti unana nga digitoy nga sasao nga iti lokot iti pagbasaan ket adu digiti naglabas a tawtawen so digiti kapsat kas insao na manen kas pamanek na iti Isaias City iti 14 gapo na iti Apo metlaeng ikanat tayon to iti maysa a pagilasinan adtoy a maysa a birhen agsikugto ket maggaladan to iti maysa nga anak a lalaki ket maigalad to iti nagan na nga Emmanuel isu dayta iti sasao ket adu digiti naglabas a tawtawen sakbay nga mayanak ni Apong Jesucristo kas mabasa iti baro at tulag isu di kita kabsat kas pakasaritaan iti linaon digitoy isu nga kakabsat adu pay iti naglabas a tawtawen nga kas kinunana nga nararamidan iti adduma a napudno a nagdaydayaw iti Dios isu nga digiti kakabsat kas pagilasinan kas tanda nga adda iti Dios digitoy nga pagilasinan nagturong sa dingato isu nga kakabsat digitoy napapateg kada tayo kas palingibangon tayo iti pammati tayo anapudno ngagturong iti Dios isu nga kakabsat gapo iti pammati ikutan tayo kumadigiti banbanag anay talimeng ana Diosan iti panpanunot tayo tadigit tayo so iti taraon iti espiritu tayo nagturong iti Dios digiti kakabsat haan la abareng-bareng no diket digitoy isunto dapiten tayo isubli tayo iti kararwa tayo iti Dios digitoy tayon to iparang kenkuana saan nga ulbo digiti kabsat gapo iti pammati
Saan nga gapo iti religion? Iti religion kakabsat kas may salang na ita nga nainlubungan abanag apammati. Tadi kita kakabsat adu igitinda ibagbaga anayin lubungan lang abanag nga adda ditoy rabot ti daga gam kada tayo kapsat nga napudno agpampamati iso kas na spirituan apalawag gapo iti sao tayo anayin bag di kita iti bungbunga ana papateg gapo iti aramid tayo gapo iti kinasayaat ngayon tayo raramiden itata. So nga agyaman nakakapsat di kitoy pamalagip pamaneknek nga imula tayo gapo ti sao nga mapan ti panunot tayo ken iti puso tayo anasi nagturong iti Dios. So di kiti kapsat. So nga agyaman nakakapsat di kitoy nga intayo alalaen iti napudno nagturong iti Dios. Katagyamanak kakabsat di kitoy nga itultuloy tayo inggana kabaglan tayo. Katagyamanak kakabsat ken agyaman tayo ti Dios Ama manakabalin sa amin. Amen.